Bore da, croeso, cynnes, dwi'n gallu gweud croeso cynnes o diwedd, mae'n teimlo bach yn dwymach y bore yma, mae rwyddion wrth y Gwanwyn yn dod. Croeso arbennig i chi os ydych chi'n ymweld â ni, a mae croeso yn arbennig bore yma i'r Lewis's, Ragweld Peteriain, nôl gyda ni o cyfnod y salwch, a Gwydion a Catrin, a teulu ehangach pawb chi wedi dod gyda chi. Ac ni'n troed i croesawu Gwydion a Catrin o'r fel aelodau. Ond hefyd, bydd yna gyfle nes ymlaen yn yr Oedfa i ni sefydlu Gwydion fel uniriad. A hefyd i gyfweld ag i rai o'na chi sydd felly ddim yn nabod Gwydion mor dda. Ac yna byddwn ni hefyd yn dod y bore yma, byddwn ni'n dod ar ddechrau'r Oedfa at Fwrdd y Cymun. Byddwch chi'n gweld mae'r gwahoddiad yna i bob un ohonoch chi sydd wedi credu ymddiried yn Iesu Grist fel eich bwredwr chi a'ch arglwydd chi i ddod a cymryd y bara a'r gwyn gyda ni. Aroswch ar ddiwedd yr Oedfa, gael paned a cyfle i sgwrsio, ac yna bydd Emyr, os dwi'n mynd yn arwain i eto am 5 o gloch heno. Chi'n gweld ar y sgrin, rhan fwyaf bethau wedi cael ei groesi mas, bod y gwyliau ysgol wedi dechrau. Dwi'n siŵr bod llawer o'ch chi falch i weld y gwyliau yn cyrraedd. A fori mae gwyliau capel, wrth gwrs, o'r llun tan dy Mercher, felly bydd ddim cwrdd gweddi yma nos Fawrth. Yna bore dy Gwener wedyn, bydd Gwener Groglith, a bydd Oedfa fan hyn am 10 o gloch, ac yna sydd y Pasg sydd nesaf, ac Oedfa fel arfer am 10, ac Oedfa am 5 o gloch. Byddwch ni weddio. Diolch i ti Arglwydd bod ni yn gallu dod at y gilydd fel hyn nawr. Lle agored cyhoeddus i deddoli di gyda'n gilydd. Gwyddio Arglwydd byddwn ni yn gwneud y mwyaf o'r fraint yna. Diolch i ti bod ni'n dod nawr i agor y Beiblau, i ddarllen dy eiriau di, a bod air di ddim jyst yn dda, ond bod e'n berffaith, ac bod ni'n gallu dibynnu yn llwyr ar beth i ti yn dweud. Ni yn gwthio felly, bydden ni bob un o'n o'r yma yn cael gras i beidio ame, ond i gredu, i beidio caledu yn colonnau, ond i ildio yn hunain, ildio yn bywydau i ti. Diolch i ti y bore yma am Iesu Grist. Diolch am y groes, a diolch am yr atgyfodiad. Mae dyma yw holl sail yn gobeith ni. Fel mae'r holl bethau eraill sy'n mynd yn sylw ni o ddydd i ddydd, ac yn mynd a'n bryd ni, pethau ni'n gallu i caru. A'r Arglwydd ni'n gwyddio bydden ni y bore yma yn gweld mae ti yw'r unig drysor. Ti yw'r unig un yma'n werth buddsoddi yn bywyd ynddo fe. Diolch. O'n i'n gallu dod nawr, yn nes ymlaen nawr at Fwrdd y Cymun. Helpa ni yn y munud yna i feddwl am dy aberth di. Gwydden ni ddarllen dair, ni weddio gyda'n gilydd, y bydde dysbryd di yn plith ni. Yn peri bod ni wir yn cydweddio. A pan mae'r gair yn cael ei ddarllen a'i esbonio i ni, y bydde dysbryd di yn argyhoeddi ni, dangos i ni. Yn bod ni fel un ni yn eog, cynheiddi dy gosb di. Ond fod ti yn ddiw sydd yn llawn trigaredd ac yn maddau bob bai. Yn gwyddio nawr, dyfendydd di ar yr Oedfa yma ac ar y gyfnod. Diolch bod ti yn delio ni, nid yn ôl beth ni'n heiddi, nid yn ôl dy ras di. Yn gwyddio ar bydd yna effeithiau parhaol i'r hyn ni yn ei glywed y bore yma. Nid bod ni'n clywed ac yna yn anghofio, neu cael yn effeithio am rei munudau, ond yna yn mynd adre ac yn anghofio a ddim yn nesau at y ti. Yn gwyddio Arglwydd, bydden ni yn nesau at y ti nawr yn yr Oedfa yma. A weddill diwrnod at yr wythnos sydd o'n blaen ni. Yn gwyddio Arglwydd, ti fod yn drigar wrthon ni, a maddau ni bob bai, yn enw a cynheiddiad Iesu Grist. Amen.
Amen. Amen. Diolch Dewi. Bore da bawb. Mae'n bore hyfryd am lawer o resymau. A fel ni'n mynd i ganu nawr. Dwi'n 138 yn y llyfr yma. Hwn yw'r hyfryd fore ddydd. Y daeth ein Iesu mawr yn rhydd. Mae dyn ni reswm i ddathlu bore yma. A beth bynnag yw ein sefyllfa ni. Oherwydd atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Cyd lawenhau pob enau trist. Y dedwydd ddydd y cododd Crist. Wna ni sefyll, wna ni ganu mawl gyda'n gilydd. Fel wnaeth Dewi nodi yn y coeddiad, mae'n trefn ni bore yma chydig yn wahanol i'r arfer. Ni'n mynd i gael y cymyn nawr bwyn y lai ar ddechrau yr Oedfa. A ni'n gwneud hynny am ddwy reswm bore yma. Gynta, mae'n gwneud sens achos y testun byddwn ni'n edrych arno fe nes ymlaen. Nes ymlaen yn yr Oedfa, ni'n mynd i ddarllen a chlywed am yr atgyfodiad bod Iesu wedi dod nôl yn fyw ar ôl iddo fe farw. Ac felly mae'n gwneud synwyr bod ni'n edrych ar ddechrau'r Oedfa ar y ffaith bod Iesu'n dweud bod e'n mynd i farw. Ac yn paratoi ddisgyblion am y ffaith bod e'n mynd i farw. A mae'n nid damwain oedd ei farwolaeth, ond bod e'n rhoi ei fywyd, yn rhoi ei gorff a'i waed dros ei bobl mwyn ein hachub ni. Ond hefyd, ni'n cael y cymyn ar y dechrau achos mae'n gwneud sens am reswm arall. Achos be ni'n mynd i fod yn gwneud nes ymlaen yn yr Oedfa wrth ail sefydlu Gwydion yn Hyniriad. Ac ni'n gwneud synwyr bod ni'n ei dderbyn yn aelod yn yr eglwys, a dyna ni'n arfer gwneud yn y cymyn derbyn aelodau newydd. Ni'n derbyn ei fel aelod cyn ei ail sefydlu yn Hyniriad. Nawr mae heddi yn ddiwrnod arbennig, yn ddiwrnod hapus iawn. Ni'n croesawu 3 aelod newydd yn swyddogol i yr eglwys. Yn gyntaf i gyd, ni'n derbyn Ruth Morgan.
A mae Ruth wedi bod yn ffrind i lawer ohono ni ers blynyddoedd mawr. Ac mae hi wedi ymgartrefi yn ein plith ni, mae'n barod wedi gwasanaethu'r eglwys mewn llawer o ffyrdd, a ni wrth ein bodd Ruth yn eich derbyn chi yn swyddogol i'n plith ni fel aelod a fel rhan o'n teulu ni yma yn yr eglwys. A ni hefyd yn croesawu nôl i aelodaeth Gwydion ag Catrin. Anti-Catrin byddai fel arfer yn galw hi, ond dwi ddim yn hoffi fi galw hi hynny. Wel, na ni glywed fwy am hyn yn nes ymlaen yn yr Oedfa, ond mae Gwydion a Catrin wedi bod ers ddegawd yn y Bala, ond maen nhw'n dychwelyd i'n plith ni ac i ni wrth ein boddau yn ei cael nhw yn ôl. Nawr, ni'n dod felly at y cymyn. Ac os chi'n ymuno gyda ni, sa eisiau chi deimlo unrhyw lletwythdod, mae croeso, sdim rhaid i chi fod yn aelod o'r eglwys yma, os ych chi'n Gristion, os yw'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, yna gewch chi gymryd yr bara yma, a gewch chi yfed y gwin yma, a gewch chi dderbyn y symbolau yma o y ffaith bod ni'n un. Ni'n un gyda'n gilydd fel pobl yr arglwydd, ac ni'n un gyda'r arglwydd Iesu Grist ei hun. Os ych chi bore yma ddim yn Gristion, sa eisiau chi deimlo'n lletwydd chwaith. Peidiwch teimlo bod rhaid i chi fynd neu gadael na dim byd felly. I ni'n gofyn fel eglwys bod chi ddim yn cymryd, achos does dim pwynt i chi gymryd. Os chi ddim yn Gristion, dyw'r pethau yma ddim yn gwneud dim lles i chi, achos arwyddion ydyn nhw o ffydd yng Nghrist. A felly, be ni'n gofyn i chi wneud yw treulio'r amser yma, y munudau bach nesaf yma, yn meddwl, yn ystyried beth ych chi'n gwybod am yr arglwydd Iesu, beth ych chi'n gwybod am pwy oedd e a be wnaeth e ar y groes ac wrth atgyfodi. Ac falle dynoddio'r munudau nesaf yma, i'w geisio fe, i'w weddio, i ofyn arno fe, os wyt ti yna, dangos dy hun i fi bore yma. Nawr, nes i gyfeirio at y bara a'r gwin. Wel, mae'r bara yn fara ddi-gluten, ac mae'r gwin yn ddiod di-alcohol, felly peidiwch gadlu'r pethau hynny fod yn rwystyr i chi chwaith. Wel, fi'n mynd i ofyn i Dewi nawr i weddïo'n gyntaf a rhoi diolch am y bara. Bydd y bara yn cael ei ddosbarthu, ac beth i ni'n gwneud yma yw cadw'r bara fel bod ni'n gallu byta fe gyda'n gilydd ar yr un pryd, arwydd o'n undod ni. Ac yna, ar ôl hynny, bydd y gwin yn cael ei ddosbarthu, ac eto cadwch hynny fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd. Diolch te. Chywilio. Ni gofyn i ti o nawr i'n tad am help ysbryd gen ni ddod at fwrdd y cymyn. Gen ni feddwl yn awr am fywyd a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Yn gofio bydde hyn wir yn effeithio arno ni. Bydde ni yn meddwl o ddifri pa mor berthnasol mae hyn i ni. Bydde ni'n gwybod bore yma bob un ohono ni a ddim yn gwadu na pechaduriaid i ni wedi methu o hyd ac o hyd. Bydde ni'n feddwl am y rai nath achosi marwolaeth Iesu Grist. Bod ni'n gwybod bod llawer o'r un pechodau hefyd yno ni. Bod y bobl wedi wrthod e. A bod ni yn ystod yn bywydau wedi wrthod i. Bod Judas yn llawn trachwant ac arian yn fwy pwysig iddo fe. A jyst yn berson greedy. Ac ni'n gwybod arglwydd bod hwnna allu bod yn wir. Dan o'n ni hefyd. Jyst moyn y pethau da yn y byd yma. A bod Pilate yn wan ac yn
meddwl yn fwy beth oedd pobl eraill yn meddwl ohono fe na gwneud y peth iawn. A bod ni'n euog o hynny hefyd. Ac ni'n meddwl am yr effeiriad yn genfigenus ac eisiau'r sylw a clod iddyn nhw eu hunain ac yn hunan gyddion. Ac ni'n gwybod os ni'n nabod yn hunain bod ni'n gallu bod yn euog o'r holl bethau yna hefyd a cymaint o bechodau eraill. Felly ni'n dod bore yma ac yn gofyn a iawn fy mei ei. Dydy efo'r Iesu yma. Gwybod mae'r ateb yw, ie. Ac ni'n dod gan atgoffa ni yn y bore yma, ie, bod Iesu Grist wedi ei ladd gan bobl greulon ac eto ni'n gwybod hefyd bod ti'n rheoli dros bob peth, bod yr arglwydd Iesu trwy I fywyd wedi gwybod beth oedd o'i flaen wedi dweud wrth ei ddisgyblion nifer o weithiau y bydde fe'n mynd I Jerusalem ac bydde fe'n mynd i'r groes ac bydde fe'n cael ei ladd ac ni'n gwybod hyd yn oed fyna ar y groes y bydde y cyfan wedi gallu dod I ben a bydde fe wedi galw ar englynion bydde fe wedi dod I lawr o'r groes ac eto ni'n diolch I ti bore yma bod e heb ac mae heb hynny heb y groes heb yr aberth yna bydde ddim gobeith I ni bore yma am fyddeiant pechodau ddim gobeith I ni gael cymodi gyda ti ac I brofi gwir heddwch ac o arglwydd gwyddio bydde hyn bydde'r gwirioneddau yma wir yn effeithio arno ni bore yma bydde ni ddim ofn dangos emosiwn bydde ni wir y diolchgarwch yn ein calonnau ni ac bydde hynny yn effeithio arno ni ddim just nawr yn y munudau yma ond yn rhywbeth sydd yn wir bob awr o'n bywydau ni yn ystod y dydd trwy'r wrthnos sydd o'n blaen ni bod ni'n diolch bod ni yn gallu dod teimlo felly baich neu ogrwydd ar yn sgwydau ni bod ni'n gallu gwthio hynny a tynnu hynny I gyd I ffwrdd achos bod Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawr. Diolch ti am symbol yma arglwydd. Diolch ti am symbol y groes I hun. Helpa ni ystod yr wythnos sydd yn blaen ni feddwl am y symbol yna. Y symbol pwysica. Ac byddwn ni'n meddwl trwy'r wythnos am faint mae wedi costio I ti. I fynd a cymryd yn beiliau ni arno ti dy hunan. Ni'n diolch I ti am y symbol yma nawr, y bara a'r gwyn. A byddwn ni gymryd nhw. Byddwn ni'n helpu ni I sylweddoli o'r newydd. Mae dim ond cymryd yr hyn I wneud. Cymryd yr hyn wyt ti'n rhoi yn rhad I ni. Diolch I ti bod ti'n estyn. Llaw ato ni. Yn nid ni sydd wedi dod I chwilio amdano ti, ond ti sydd wedi dod I chwilio amdano ni. A'n tynnu ni ato ti dy hunan. A'n golchi ni. Yn gwneud ni'n dda. A datgan bod ni yn ddi-euog ac yn gyfiawn oherwydd bod ni yn cael yn gwisgo yng nghyfiawnder Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr yn y munudau yma, helpa ni, bob un ohono ni. I wneud mwyaf o'r amser yma nawr, I feddwl amdana ti ac I weddio, fel oedd Emyr yn dweud nawr, os wyt ti yna, bydde ti yn ateb ni, yn rhoi sicrwydd I bob un ohono ni o fyddeiant pechodau. Bydd gyda ni nawr. Helpa ni I nesau eto ti. Amen. Amen.
Pam bod ni'n gwneud y pethau hyn? Wel, mae'r apostol Paul yn esbonio trwy ysgrifennu fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Mae gadewch ni fwyta gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti, am yr bara sydd yn arwydd o gorff yr arglwydd Iesu, ond arglwydd ni'n diolch i ti nawr hefyd am y gwin, a'r ffordd i ni'n cael ein hatgoffa o waed yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei dywallt, ei fywyd yn llifo allan ar y groes, a hynny ein mwyn ni. A dad, ni'n meddwl am y symbol yma sydd mor bwerus arglwydd. Ni'n meddwl am y ffordd mae gwin yn cael ei wneud wrth i grawnwyn cael ei sathru a'i sgwosio, ac arglwydd ni'n gwybod mae dyna ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu ar y groes iddo fe i gael ei sathru dan draed. Iddo fe ddiodde a chymryd arno fe ei hun pwys ein pechod a'n heogrwydd ni. Ond arglwydd, ni'n gwybod hefyd ar ôl y sathru yna, mae yna win, mae yna rhywbeth hyfryd, blasus yn dod, a arglwydd yn yr un ffordd mae dioddefaint am arwolaeth yr arglwydd Iesu Grist yn dod a bywyd a mwynhad a llawenydd i'n calonau ni. A dad, ni'n diolch am hyn. Diolch am ei barodrwydd e. Diolch fod y groes ddim yn sioc i'r arglwydd Iesu. Na, oedd yr pethau yma wedi ei proffwydo yn yr Hen Testament, ac oedd yr arglwydd Iesu yn llwyr ymwybodol o'r hyn roedd ei wedi dod i'w wneud, yr hyn oedd o'i flanau, a fe wnaeth e ddewis hynny mwyn achub rai fel ni. Dad, i ni'n gofyn nawr yn y munudau yma, arna ti siarad gyda ni. Siarad gyda ni fel dy bobl di. Siarad gyda ni, os nag i ni eto'n dy nabod di, arglwydd, awn ei di gwrdd gyda ni yn yr Oedfa hon. Os gweli di fod yn dda, dangos i ni beth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gyflawni trosto ni ar y groes ac yn ei atgyfodiad. Ac arglwydd, helpa ni i'w garu a'i drysori yn fwy na dim byd arall. O arglwydd, derbyn ni nawr felly, yn ddiolchgar yn ei enw. Amen.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch chi, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Yna ni yfed dyn gilydd. Arglwydd, ti yn unig sydd yn heiddi ein mawl ni, a'n clod ni gyd. Arglwydd, hebddo ti, bydde dim bywyd gennym ni, bydde dim gobaith gennym ni, bydde dim byd gennym ni. Diolch Arglwydd fod ti yn rhoi dy hun i ni. Diolch o dad fod ti wedi rhoi y mab. Diolch fod yr arglwydd Iesu. Trysor pennar nef wedi dod mwyn rhoi ei hun i ni. Dad, gad i ni y bore yma nawr allu mwynhau y pethau hyn. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ond ni'n mynd i ganu nesaf yn gilydd o'r atodiad rhif 14. Dy farwolaeth a gyhoeddwn gyda'n gilydd feth folianwn yn lle cofio ein holl feiau ei anghofio am nes tiffau. Ac ymlaen, ni sefyll i ganu dyn gilydd. Darllen nesaf o Air Duw ag y darlleniad ar gyfer y bore yma yw Marc, pennod 15, yn dechrau'n adnod 42, ac yn darllen ymlaen i Marc 16 ag adnod 8. Ag fwy na thebyg dyma yw diwedd yr efengyl gwreiddiol gan Marc. Mae'n ymddangos bod yna rai yn ddiweddarach wedi ychwanegu rhyw fath o ddiweddglo iddo fe, ond i ni'n mynd i ddarllen Marc 15
adnod 42 ymlaen i 16 adnod 8. Mae'r arglwydd Iesu wedi cael i groeshoelio, a mae wedi marw erbyn hyn. Dyma yw'r Duw. Roedd hi eisoes yn hwyr, a chan ei bod yn ddydd paratoad, hynny yw y dydd cyn y Saboth, daeth Joseph o Arimathea, cynghorwr uchel ei barch, a oedd yntau'n disgwyl am deyrnas Dduw. A mentrodd fynd i mewn at Pilat a gofyn am gorff Iesu. Rhyfeddodd Pilat ei fod eisoes wedi marw, a galwodd y cynwriad ato a gofyn iddo, a oedd wedi marw ers meityn. Ac wedi cael gwybod gan y cynwriad, rhoddodd y corff i Joseph. Prynodd yntau liain, ac wedi ei dynnu ef i lawr, a'i am doi yn y lliain. Gosododd ef mewn bedd, oedd wedi ei naddu o'r graig, a threiglodd fain ar ddrws y bedd. Ac roedd Mair Magdalen a Mair mam Joses yn edrych ymhle y gosodwyd ef. Wedi'r Saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Salome ber ar ogle mwyn mynd i'w eneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y bedd. Ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni? Ond wedi edrych i fyny, gwelsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, oherwydd roedd yn un mawr iawn. Eithant i mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwisg lais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ag arswydo. Rydych yn ceisio Iesu, y gŵr o Nazareth a groeshoeliwyd. Y mae wedi ei gyfodi. Nid yw yma. Dyma'r man lle gosod asant ef. Ond ewch, dwedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr, mae'n mynd o'ch blaen chwi i Galilea. Yno y gwelwch ef fel y dywedodd wrthych. Deithaf allan a ffoi oddi wrth y bedd, oherwydd roedd yn crynu o arswyd. Ac ni ddywedasant ddim wrth neb, oherwydd roedd ofn arnynt. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Fi'n mynd i ofyn i Bedwyr ddod ymlaen nawr a cael gair gyda'r plant. Iawn, plant. Fi eisiau chi meddwl am bod yn ysgol, a fi eisiau chi ddychmygu bod chi'n gofyn i ffrindiau chi beth yw'r Pasg. Pa fath o atebion byddwch chi'n cael eich ffrindiau? Elfyn. Oiau Pasg, wrth gwrs, yr un mwyaf bwysig. Mae lot o blant yn meddwl am yr oiau siocled Pasg ni'n cael. Beth arall falle mae pobl yn meddwl am? Dws? Digon da, dyna ti. Maen nhw'n falle yn mention o Cristnogaeth a Iesu Grist, ti'n gywir? A mae lot o bobl falle meddwl am cywion bach yn dechrau, falle cennin Pedr a blodau bach yn dechrau tyfu, a oen bach yn dechrau. A lot o pethau sy'n dechrau o'r newydd, okay? Lot o pethau sy'n dod am y tro cyntaf. Ac yn dod nôl ar ôl y gaeaf lle mae popeth yn marw i ffwrdd, ond mae'r holl bethau newydd yn dechrau yn y Gwanwyn. A maen nhw'n meddwl am hwnna efo Pasg, yn dyn nhw. Okay? A mae'r holl bethau yma yn pethau da. Ond, ni eisiau meddwl am yr un peth
y dechrau newydd. Y dechrau gorau ni wedi gallu cael. Mae Crist, fel ni wedi gweld, yn marw ar y groes. Ni wedi cael y cymyn achos bod i atgoffa ni bod Iesu wedi marw ar y groes. Ond dim ond Crist sydd wedi marw ar y groes. Mae eitha lot o bobl wedi marw ar groes. Ond y rheswm ni'n dathlu Pasg yw achos bod Crist yn atgyfodi. Mae'n dod nôl yn fyw ar ôl marw ar y groes. Mae e'n cael y dechrau newydd yna. Iawn? Mae wyau Pasg, a ciwion bach, a ŵyn, gyd yn dechrau newydd, ac yn pwyntio ni at Crist, sef y dechrau newydd. Ond mae e hefyd, ddim just yn dechrau newydd i Iesu, mae Iesu'n dod nôl yn fyw, ond hefyd, trwy atgyfodi, trwy dod nôl yn fyw, mae'n rhoi dechrau newydd i ni gyd hefyd. Mae'n rhoi dechrau newydd i ni. Chi'n gweld mae perthynas ni gyda Duw wedi torri. Achos pechod, ni methu dod at Dduw, ond os mae Iesu Grist yn atgyfodi, trwy hwnna, ni'n cael y dechrau newydd, a ni'n gallu dod nôl mewn perthynas gyda Iesu Grist. Ni'n gallu gweddio gyda Iesu Grist, ni'n gallu darllen y Beibl, a ni'n gallu siarad a cael perthynas gyda Iesu Grist. Dyna pa mae'r Pasg mor bwysig, a mae'r holl bethau Pasg fel wyau siocled, a'r holl anifeiliaid bach newydd sy'n dod, a'r blodau newydd, yn hyfryd. Ond mae'n gallu pwyntio ni at y dechrau newydd. Crist yn rhoi bywyd newydd i ni. Diolch. Diolch Bed. Hyfryd. Nawn ni ganu eto dyn gilydd. Nawn ni ganu rwyf 375. Ac yn adleisio beth oedd Bed yn gweud fyna. Ni'n clywed yn gyntaf am y groes. Gwyel ar y croesbren acw gyfiawnder mawr yn ei. Ni'n clywed am y dioddef yn yr ail bennill, cynefin iawn a dolir a gŵr gofidus fi yr arglwydd Iesu. Ond yna, y trydydd pennill, yna atgyfododd yn ogoneddus iawn. Roedd bore teg a hyfryd nôl stormus ddibrynhawn, fe dorodd rym yr angau, a gorodd drysau'r bydd. Pan mantodd ffordd o'r ddeiar nawr i ganol hedd. Na ni sefyll, na ni ganu mawl dyn gilydd.
bywyd, mae angen yn codi ar gyfer trawsblaniad, transplant. Sa'n gwybod sych chi erioed di roi trawsblaniad neu di derbyn trawsblaniad. Beth sy'n digwydd yw, mae yna ran o'ch corff chi sydd yn cael ei roi i rywun arall. Rywun sydd ei angen e. Ac mae'n brofiad poenus, mae'n brofiad aberthol, ond chi'n roi'r peth yna lan mwyn helpu y person arall. Ar 10 mlynedd yn ôl, wnaethon ni fel eglwys cael y profiad yna, y trawsblaniad. Nath 2 aelod o'n corff ni, 2 ran o'n corff, 2 organ o'n corff ni, yn gadael ni. Oedd e'n boenus. Ac oedd e'n aberth iddyn nhw, ond oedd e'n aberth i ni hefyd, a ni wedi gweld i hisio nhw. Oedd Gwydion a Catrin wedi symud lan i'r Bala, a hynny lles y gwaith oedd yn digwydd yn y Bala. Ac oedd e'n boenus, o'n ni ar yr un pryd yn falch o'i gweld nhw yn mynd i wneud y gwaith gwych yna. Nawr fel arfer, pan chi'n rhoi transplant, chi ddim yn cael y peth nôl. Mae'r person yn cadw e. Mae heddi bach yn wahanol. Heddi, mae'n dynnu'r fraint o groesawu nôl Gwydion ac Aunty Catrin. Felly, fi'n mynd i ofyn i Gwydion i ddod ymlaen am foment. Achos bod nhw'n dod nôl, Gwydion ddim yn dod nôl yn union yr un capacity. Felly, o'n i jyst eisiau holi rhoi cwestiynau, cael cyfweliad byr efo Gwydion. Gwydion, mae lot ohono ni yma yn eich nabod chi'n dda iawn. Rai yn eich nabod chi ers eich geni. Ond i unrhyw sydd ddim yn nabod chi, neu ddim yn nabod chi cystal, allwch chi jyst gweud chydig bach am pwy chi, am eich cefndir chi ta? Bachan o Aberystwyth, mab Keith a Rhiain, tad Bedwyr, brawd Ceri a Gwennan. Mae lot yn garthen yma. A wedyn mynd i'r coleg astudio chwaraeon, bod yn athro addysg gorfforol yn Pontypridd am 25 mlynedd, cyn wedyn mynd i Bala. Wel, y cwestiwn mwyaf pwysig amdano chi, really, yw sut ddethach chi'n Gristion? Sut ddethach chi i nabod yr arglwydd Iesu Grist? Ie, wel, mewn un ystyr oedd e'n dramatig iawn. O ran, o'n i yn farw, a fyddes i'n fyw. O'n i ddim mewn perthynas â Duw, a fyddes i perthynas â Duw. Mae'r elfen dramatig yn gorffen fyna. Yn syml iawn, ddes i'n ymwybodol pan o'n i'n ifanc iawn, fi'n cofio yn oedran rhywbeth fel 7 neu 8 oed, sylweddoli, fi yn bechadur. A reality, mor syml o'n i deall, o'n i'n ymwybodol os bydden ni'n marw yn noson hynny, bydden ni ddim gyda Duw. A nath hwnna rili bwrw fi. A o dad digwydd bod yn arwain gwersyll yn Bryn y Groes. A i lawr i siarad efo mam, a mam yn darllen rhan o'r ysgrythyr, o'n i'n mynd trwy'r salme ar y pryd, a wedyn, yn syml iawn, gweddio i Dduw, please Dduw, achub fi. Mor syml â ni. A wedyn, trystio Dduw. A ddes i'n ymwybodol trwy ras, dim bod fi'n heiddiau, bod Duw wedi achub fi. A just credu Duw. A dyna sut trwy ras des i'n Gristion. Diolch Gwydion. So, o'n i'n clywed fyna o chi'n athro yma yng Caerdydd, teulu, cartre. Ond yna, 10 mlynedd yn ôl, nath ni newid a falle bod rai o'r plant yma, falle yn rhifanc i gofio. Sut ddigwyddodd hynny? Beth arweiniodd at hynny a pam wnaethoch chi adael fan hyn mwyn mynd lan fyna? Ie, o'n i wedi bod yn y gwersyll, Catrin a fyna wedi bod yn y gwersyll pan o'n i'n iau, a wedyn dros y blynyddoedd o'n i'n arwain gwersylloedd, a
ymwybodol o beth oedd yn digwydd yna, a nath y boi oedd yna cyn fi ofyn i fi, have you ever considered, ti rioed wedi ystyried cymryd drosodd fan hyn? A na, ni ddim wedi. A dyn rhywbeth, a rhywun arall yn gofyn rhywbeth tebyg. A o'n i wrth y modd yn swydd, o'n i wrth y modd yn yr eglwys, o dim deheuad i fynd. O wedyn, ryw oedfa penodol gafon ni'n herio, Catrin a fi'n herio, ydyn ni'n barod i wasanaethu. Ar ôl yr oedfa yn y nos, Catrin yn holi, beth o ti'n meddwl pan glywes di hynny? A ni'n gweud, ni'n ystyried bryn y groes, really, a Catrin yn teimlo'r un peth. A wedyn, dal o'n i'n rhannu efo'r bechgyn, rhannu efo'r teulu, rhannu efo'r hyniried, a ansicr iawn, ddim yn siŵr. A yn y diwedd, teimlo, wel, os diw ei mynd, os dyna i wellus diw, ni'n barod i fynd. A wedyn, nathon ni roi i'r gyfrifoldeb yr hyn oedd yn cyfweld ni. So nhw'n cynnig y swydd, byddwn ni'n mynd, ac fe gafon ni y swydd. A pan glywon ni, nath Catrin bron y llythrenol. Oedd rhaid i ddistel awr, yn teimlo y gyfrifoldeb. Felly, teimlo yr arweiniad yna, a'r her yna, a'r fraint yna i wasanaethu. A chi wedi bod yna ers degawd, yn reoli'r ganolfan yma yn y Bala, yn aelodau, yn yr eglwys, yno, daethach chi wedyn yn hyniriad yn yr eglwys hwnna. Beth, pa wers i chi wedi dysgu dros y blynyddoedd yna? Neu beth yw'r heriau, beth yw'r sialensau chi wedi gwynebu yn ystod y cyfnod yna? Fi'n credu un o'r bethau sydd wedi taro Catrin a fi yw pwysigrwydd gweddi. O'n i mewn swydd lle ni lle roi fwy o amser i weddio nag o'n i rioed wedi o blaen. Pan o'n i'n dysgu oedd popeth bang, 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 chi'n rhedeg o gwmpas a fi siŵr golles i ar gyfleon i weddio. Just saith weddi, just yn ystod y dydd. O'n i mewn swydd nawr lle o'n i'n gallu rhoi fwy o amser i weddio a oedd yr eglwys a unigolion yn yr eglwys yn Bala wedi rhoi her i ni. O ran esiampl, mor bwysig yw gweddi. A mae hwnna wedi aros gyda ni. A oedd hynny'n yn her ac yn fendith. A wedyn, just y fendith o wybod ni'n cael y fraint o wasanaethu Duw. I ni oedd yn Bryn y Groes ar y pryd. Cyn hynny, o'n i'n athro yn gwasanaethu fel athro. Beth bynnag yw yn rôl ni, ond o'n i'n ymwybodol oedd yn rhywbeth penodol iawn i bobl yr arglwydd yn benna. A oedd hynny'n rhywbeth hyfryd, felly oedd yn her ac yn fendith yn hynny o beth. A cwrdd, o'n i'n cael y fraint o gwrdd â gymaint o Gristnogion, o'n i ddim wedi cwrdd o blaen. Torredd y Gristnogion o Caerdydd o'n i rioed wedi cwrdd o blaen, ond o'n i'n cwrdd â nhw yn y Bala, oedd hynny'n hyfryd iawn iawn. Okay. A pam te dod nôl i Caerdydd nawr? Dod nôl o ran y ddau o'n ni, bron a bod yn fwy clir bod amser dod nôl nag o'n i pan o'n i'n mynd lan. Teimlo teulu naturiol yn denu ni nôl. Teimlo bod blindiau corfforol falle lan yn Bryn y Groes fod yn amser, a Catrin yn teimlo yn sicr hyn bod chi angen fod yn frwdfrydig ac yn llawnegni. Ac o'n i'n gadael y swydd dal yn mwynhau a hynny'n braf. Ond y prif reswm o'n i'n dod nôl oedd gyda ni baich dros yr eglwys yma. O'n i wrth yn bodd, ddim wrth yn bodd, o'n i'n caru y bobl Bala, yr eglwys yn Bala. A nathon ni elwa o fod yna. Ond o'n i dal efo baich dros yr eglwys yma yn Caerdydd. A wedi cadw cysylltiad, ac o'n i eisiau dod nôl i wasanaethu yn yr eglwys, fel aelodau. A oedd hwnna'n deimlad eitha cryf gyda ni, i fod yn onest. Okay. Nawr, chi wedi bod yn aelod gyda ni o'r blaen, chi ac Aunty Catrin, ac cyn i chi fynd, o'ch chi'n gwasanaethu yma fel hyniriad hefyd, ac wrth i chi ddychwelyd nawr, mae'r cyfle di codi i chi gymryd rôl bach yn wahanol, achos i ni fel eglwys mynd i fod yn cyflogi Gwydion, yn ei ryddhau yn rhan amser, rhan o'r wythnos i wneud gwaith hyniriad, i wasanaethu fel
fel hyniriad yn ein plith ni. Be chi'n edrych ymlaen iddo fe? Beth ych chi'n gobeithio gallu gwneud nawr yn y 3 mlynedd nesaf yma? Prif beth yw fi yma i wasanaethu chi. O'r ienga, dwi'n yn siŵr pwy o'r ienga, ond o'r ienga i'r hynna. Dyna beth i fi yn cael yng nghyflogi neu dyna beth yw yn dymuniad ni a hefyd Catrin gyda fi. Ni'n edrych ymlaen i'ch gwasanaethu chi mewn ffordd syml iawn a gweddio trwy ras Duw y bydd e'n fendydd ac yn gymorth. Felly ni'n edrych ymlaen i hynny. Ni'n edrych ymlaen i sgwrsio gyda y bobl ifanc, y plant, y rhai hun, edrych ymlaen i glywed sut mae pethau wedi bod gyda chi. Hynny, fi'n edrych ymlaen i fod yn gymorth ac yn anogaeth i'r hyniriad yn yr eglwys. A felly just dod i wasanaethu. Oedd yr eglwys yn bala yn beth o'n i weddio. A ni'n gofyn, plis gweddiwch, byddwn ni'n fendydd yr eglwys. Gweddiwch hefyd, a lle ofyn i chi weddio, y fyddai'n cael doethineb i flaenoriaethu. Ble i ddefnyddio yr amser, sut i ddefnyddio'r amser gorau. A mae gen i hefyd faich i gyrraedd. Oedd yn ffrind i oedd yn gweithio gyda fi. Gath ei ryw breakdown pan o'n i yn y bala. O'n i'n teimlo dros Gymru Cymraeg Caerdydd. Byddwn i'n licio cyrraedd. Felly, sut? Beth yw'r ffordd gorau? Felly, mae'r faich yna hefyd. Felly, plis gweddiwch, ni'n wan. A ni'n gofyn am eich gweddiau chi. Y gweddiau Dduw sydd yn holl a lluog. Diolch chi. Mae Dewi mynd i ymuno â ni lan ma nawr ac yn mynd i weddio dros gwydion wrth i ni i ail sefydlu yn ein plith ni fel hyneriad. Diolch. Diolch ti Arglwydd am gael atgoffa eto bore yma o'r dy ras di. Dyma pam i ni yma bore yma. Mae ti sydd yn torri mewn ac diolch i ti i gymryd aelodau newydd nawr. Diolch yn glywed i tystiolaeth nhw dros y wythnosau diwetha. Diolch yn rwth ac ffordd i wedi gweithio yn ei bywyd i. I achub i yn ifanc ac yn un modd Rwydion a Catrin. Diolch am gwreth nhw a bod nhw wedi clywed yr efengel yn gynnar iawn. Ac diolch i ti wedi cymaint o'n gallu testio i hynny. Ac eto felly wedi clywed sawl gwaith a heb ymateb bod ysbryd glân di wedi gweithio yno ni. A fer i ni weld gwirionedd. Ac ni'n gyflwyno gwydion i ti nawr a glwyd. Diolch ti amdano fe. Diolch ti am ei ddoniau fi. A Catrin, a Ruth, a'r holl ddoniau ni'n gweld o'n cwmpas ni. Gyda ni yn gweddio a byddai'n hyder ni ddim mewn niferoedd na doniau, ond bydd yn hyder ni'n llwyr yno ti. Ni'n cyflwyno'r eglwys yn bala y bore yma, ac yn siŵr bod yna dristwch fyna. Felly bod yna bryderon rhwynebu'r dyfodol a rifau felly yn fach, a gynulleidfa felly yn hun. Ac eto, ti'n dangos yn dair o hyd ac o hyd, yn dysgu ni. O'n i ddim i ymddiried mewn pobol, ond i ymddiried yn o ti. Yn y sefyllfa yna, yn y dre yna, yw ti yn gallu gwneud pethau mawr eto. Ti'n gwneud hynny. Cyflwyno'r holl cysogion yn yr ardal yna, ac yn yr eglwysi yna, ac yn mynd ogledd Cymru. Mae yna niferoedd bach iawn, gwyddiawr i ti achub, a cyfhau dy waith, a deled y deyrnas ti. Nawr yn ein plith ni, dod yn heglwys ni o dy flan di. Bydde ti yn gwneud gwaith gwydion haws, bydde ni yn ei helpu fe hefyd, bydde ni'n ofalus o'n gilydd, ac o bob aelod, yn bobl sy'n gallu maddau yn dal di, yn caru yn gilydd, bobl yn gweld y cariad yna. Fy ni ddarllen beth mae dair ni'n dysgu yn y testament newydd am beth dyle eglwys fod. Yn gwyddio yn darllen y llythyrau yna, darllen yr un sydd
yn dechrau datgyddiad ar y glwysi yna, glwydd, ac ydyn ni'n holi yn hynny. A dyn ni yn eglwys sydd wrth dy fodd di. Ac lle ni ddim, gwyddio bydde ti yn ymwneud gyda ni, a beri ni. Droi o ddi wrth yn pychwydau, bydde ti'n sancteiddio ni fel eglwys. Ac ni'n eglwys sydd ar baich mawr i gweld dy enw di yn cael ei ganmol, a gweld pobl yn dod o'r newydd trwy'r drysau, yn eistedd ac yn gwrando, ac yn ymateb, ac yn cael ei hachub, ac yn dod o farw, i fyw yn ysbrydol, yn dod i berthynas gyda ti, gyda ni nawr, helpa ni awr i'r Oedfa, a gwyddio bydd y cyfan sy'n digwydd yma wrth dy fod di. Amen. Amen. Nawr ni ganu eto dyn gilydd, cyn bod ni yn troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 54 yn yr atodiad. Ti fiau'r goron at gyfodedig Grist. Ond ni sefyll i ganu dyn gilydd. Os ych chi yn ymweld â ni y bore yma, dros yr wythnosau diwethaf yma, ni wedi bod yn edrych ar yr arglwydd Iesu Grist fel y brenin tlawd. Dyna'r thema sydd wedi bod wrth i ni nesau at y pas. Iesu fel brenin tlawd, yr sort of paradox yma, gwrthgyferbyniad yma, bod Iesu yn frenin, brenin y bydysawd, brenin efo awdurdod dros bopeth. Ac eto, pan mae'n dod ato ni, dwi ddim falle'r brenin byddwch chi'n disgwyl, mae'n dod fel un
fel un tlawd. Ni wedi gweld hynny wrth i'r arglwydd Iesu benthyg asyn mwyn mynd i fewn i Jerusalem ac yn dangos felly bod e'n frenin gostyngedig. Yn frenin sy'n gallu cydymdeimlo gyda i bobl Nethon ni weld yr arglwydd Iesu yn benthyg stafell mwyn cael pryd o fwyd gyda'i ddisgyblion yn dangos bod e'n derbyn ein gwasanaeth ni ac yn rhoi bywyd i'r rhai sy'n credu ynddo fe. Wythnos diwetha, nethon ni weld yr arglwydd Iesu Grist yn benthyg croes. Yn cymryd arno fe ei hun y gosb a'r felltith i ni'n ei heiddi mwyn i ni gael maddeuant. A bore yma nawr, a dwi'n mynd i drial cadw'n fyr achos mae'r oed wedi mynd yn hir yn barod, ni'n mynd i weld yr arglwydd Iesu Grist yn benthyg bedd. Benthyg bedd. Clywod ni yn y darlleniad yn dod fod yr arglwydd Iesu wedi marw ac yna mae yna ddyn yn gofyn os geith cymryd y corff. Y dyn yma o'r enw Joseph o Arimathea. Mae'n cymryd y corff ac mae Pilat yn cael bach o sioc fod Iesu wedi marw, ond wrth gwrs mae Iesu wedi marw achos Iesu oedd yn dewis pryd oedd e'n marw. Iesu sy'n rhoi ei fywyd i lawr mwyn ei gymryd yn ôl eilwaith. A felly mae Joseph yn cymryd y corff ac yn ei lapio fe mewn lliain ac yn rhoi mewn bedd. A'r cwestiwn naturiol i ofyn yw, wel, bedd pwy? A mae'n cael ei wneud yn glir i ni mewn man arall, mae bedd Joseph ei hun yw Mae'n amlwg oedd e'n ddyn, oedd ag ychydig o arian yn perthyn iddo fe, oedd yn gallu prynu bedd yn barod ar gyfer pan fydde fe'n marw. Oedd e'n gweud, dyna lle fi eisiau cael fy nghlafu, a ni'n clywed oedd y bedd yna ni'n newydd sbon. Heb neb erioed wedi bod ynddo o'r blaen. A felly, be fi eisiau ni holi bore yma yw hyn, pam benthyg bedd? Pam bod yr arglwydd Iesu Grist ddim jyst i atgyfodi yn syth? Pam gorwedd yn y bedd yna wedi i fenthyg am dridiau cyn dod nôl yn fyw? Mae gen i 4 rheswm i'w rhoi i chi. Y rheswm cyntaf yw hyn, mwyn cyflawni proffwydoliaeth. Oedd rhaid i Iesu benthyg bedd mwyn cyflawni proffwydoliaethau yr Hen Testament. Os chi'n darllen trwy'r Hen Testament, os chi heb wneud, neu annog chi wneud, dylsech chi sylwi ar rhywbeth. Wrth chi weithio ffordd trwy'r Hen Testament, dylsa y term yma trydydd dydd eich taro chi. Achos mae'n codi o hyd ac o hyd ac o hyd. Mae'n rhyw 100 o weithiau yn yr Hen Testament lle am ryw reswm mae'n sylw ni'n cael ei dynnu at y trydydd dydd. Mae Duw yn achub ei bobl, mae Duw yn iachau ei bobl, mae Duw yn curo ei elynion, mae Duw yn dychwelyd ei bobl yn saff ar y trydydd dydd. Enghraifft mwyaf enwog, mwyaf amlwg yw hanes Jona. Chi'n gwybod Jona yma? Mae'n anifuddhau Dduw, mae'n trial ffoi oddi wrth Dduw, mae'n benni lan yn y môr yn suddo i lawr, mae'n cael ei lyncu gan bysgodyn mawr, a mae mol y bysgodyn yng ngwaelod y môr. Mewn ffordd, mae'n suddo lawr i farwolaeth am dridiau ac yna ar y trydydd dydd mae'n codi ac yn cael ei boeri allan. Pam oedd rhaid i'r Meseiau i ddioddau a marw ac yna gorwedd mewn bedd cyn atgyfodi ar y trydydd dydd? Wel, mwyn cyflawni y proffwydoliaethau hyn. Oedd rhaid i Iesu wneud hyn mwyn dangos mae fe oedd y Meseia oedd Duw wedi ei addo. Oedd e'n rhan o'r job description, os ydych chi'n rhoi fel yna, nes i weld hysbyseb swydd wythnos diwetha.
peidiwch poeni, fi ddim yn trial amdani. Oedd yr hysbyseb yn gosod allan pethau oedd yn ddelfrydol a pethau oedd yn hanfodol. Pethau oedd yn desirable, oedd nhw'n eisiau, a pethau oedd yn essential, oedd rhaid cael. Wel, oedd y Meseia, y brenin, yr achubwr, yr arglwydd, oedd e'n hanfodol bod yn gorwedd mewn bedd am dridiau ac yna yn atgyfodi. Pam? Achos dyna oedd Duw wedi dweud fydde'n digwydd. Gweld, wrth gorwedd mewn bedd am dridiau, oedd e'n dangos bod e wir wedi marw yn doedd. Hynny yw, tas fe jyst i atgyfodi'n syth, gallai rhywun dweud, oedd e ddim wedi marw, oedd e jyst i pasio mas, jyst i llywygu. Na, oedd e mewn bedd am dridiau. Oedd e wedi marw go iawn. Ond, oedd yr Hen Testament yn glir byddai'r Meseia ddim yn gweld llygredigaeth, byddai'r Meseia ddim yn pydru. Ac yn y meddwl Iddewig, oedd corff yn dechrau pydru ar ôl 4 diwrnod. Felly oedd rhaid iddo fe farw, oedd rhaid iddo fe fod yn y bedd am gyfnod digon hir i ddangos bod e wedi marw go iawn, ond oedd e methu bod yno am hirach na'r tridiau. A felly mae Iesu, wrth atgyfodi, mae'r bedd yma, bedd gwag, Joseph o Arimathea, mae'n dangos i ni mae Iesu yw y Meseia. Iesu yw y brenin oedd wedi addo yn yr Hen Testament. Beth arall te? Pam arall y bedd yma? Wel, mae'r bedd gwag yn brawf yn ail o'r atgyfodiad. Mae'n brawf, nid jyst mae Iesu yw'r Meseia, ond mae'n brawf hefyd bod yr atgyfodiad wir wedi digwydd. Chi wedi meddwl, be bydde wedi digwydd os oedd Joseph heb ofyn am y corff gan Pilat, a heb roi e yn y bedd yna. Ni ddim yn gwybod yn sicr, ond y tebyg yw, beth oedd fel arfer yn digwydd yn y cyfnod yna, os oedd person wedi cael ei croeshoelio a'i lladd yn y ffordd mwyaf erchyll yna, bydden nhw wedi cymryd y corff yna, a naill ai jyst i taflu yn y tomen sbwriel, neu bydden nhw wedi claddu e mewn cae, rhyw fath o masgreif, lle oedd yr holl cyrff eraill yn cael ei taflu i fewn. Tasa hynny wedi digwydd, bysa ei bron yn amhosib i brofi'r atgyfodiad yn bydde fe. Tasa fe jyst i cael ei daflu mewn i ryw bentwr neu i roi mewn cae yn llawn o gyrff eraill, bydde dim sicrwydd gennym ni fod yr atgyfodiad wir wedi digwydd. Ar ddiwedd yr Oedfa'r, ni'n mynd i gael paned. Ac fi'n credu, mas nhw'n barod wedi osod, mae yna blatiau o fisgedi. Mae lot o fisgedi yna, mae nhw'n edrych yn neis. Y tebyg yw, erbyn i'r mwyafrif ohonoch chi fynd mas yna, bydd o leia 1 neu 2 o'r fisgedi yna wedi diflannu. Bydd y plant i mynd mas yn gloi, a fi jyst mynd i'r toilet a falle gyda un jyst i mynd. A bych chi ddim yn gwybod bod nhw wedi mynd, bych chi ddim yn sylwi bod nhw wedi mynd, achos bod yna llon plat o fisgedi eraill yn dal i fod yno. Ond tasa gen i mas yna bocs wedi ei selio a'i lapio yn dyn gyda bisgien ynddo fe, byddwch chi'n gwybod os oedd y bisgien yna wedi mynd, yn byddwch chi? Wrth i Joseph roi Iesu yn y bedd yna. Bedd penodol. Oedd Joseph wedi paratoi iddo fe ei hun. Bedd newydd sbon, o dim corff arall erioed wedi cael ei osod yn y bedd yna. Bedd nath y wragedd yma gweld yn glir a'i llygad ei hun. Dyna lle cafodd y corff ei osod. Oedd e'n hollol amlwg. Ar y diwrnod yna, oedd Iesu'n farw, a gafodd ei osod i orwedd yn y bedd. A'r garreg yn anselio'r bedd, y carreg mawr iawn yma. Ac ar y trydydd dydd, oedd y corff wedi mynd. Mae'r bedd gwag yma yn brawf
o atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Beth arall? Wel, trydydd reswm dros y bedd gwag. Trydydd reswm yw hyn, mae'n arwydd o'r gorffwys mae Iesu yn cynnig i ni. Nath ni glywed yn do yn adnod 42. Roedd hi eisoes yn hwyr, mae'n ddydd y paratoad, y dydd cyn y saboth. A chymod, oedd e'n arwydd o cael bod yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei ladd ar ŵyl y Pasg ac yna yn cael ei osod mewn bedd dros y saboth. O beth oedd y saboth? Wel, y saboth oedd diwrnod gorffwys yr Iddewon. Oedd Duw wedi gosod patrwm yn y greadigaeth. Nath Duw greu'r byd mewn 6 diwrnod ac yn ar y 7th dydd mae'n gorffwys o'i waith. Ac oedd Duw wedi dweud wrth ei bobl yr Iddewon wrth ei hachub nhw o'r aifft. Chi fod i orffwys ar y 7th dydd. Chi fod i gael gorffwys o'ch gwaith. Fi'n achub chi o'r aifft, o fod yn gaethweision, o orfod gweithio 24/7, a chi yn mynd i gael gorffwys. A felly fan hyn, wrth yr arglwydd Iesu Grist, orwedd yn y bedd yna, ar y saboth, be mae'n dangos, be mae'n dweud wrthyn ni? Wel, mae'n dweud wrthyn ni yn y lle cyntaf bod yn gorffwys o'i waith. Mae wedi cyflawni ei waith. Chi'n cofio wrth iddo fe farw ar y groes, mae'n galw allan y gair yna, gorffennwyd. Mae wedi delio gyda'n pechod ni. Mae wedi talu pris ein rhyddid ni. Does na ddim fwy i'w wneud. Dyna beth yw gorffwys go iawn, yn dyfa? Pan chi wedi gweithio'n galed a chi wedi cwblhau yr hyn oedd gennych chi'n wneud ac yna chi'n gallu ystod lawr a mwynhau beth ych chi wedi gyflawni. Ac wrth i'r arglwydd Iesu orwedd yn y bedd dros y saboth, mae'n dangos i ni gorffennwyd. Fi'n gorffwys achos fi wedi cwblhau y gwaith yma o'ch hachub chi. Ac yw am y ffaith fod yr arglwydd Iesu yn gorffwys yn dangos fod yna orffwys i'w gael i ni hefyd. I ni'n gallu gorffwys o'r ymdrech yna o drial achub ein hunan. I ni'n gallu gorffwys o geisio wneud digon o bethau da mwyn i Dduw ein caru ni a maddau ni a'n derbyn ni. Na, mae Iesu wedi gwneud hynny. Trwy ei farwolaeth, trwy orwedd yn y bedd a trwy ei atgyfodiad, mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud y cwbl. Dyna pam i ni yma bore yma. Dyna pam i ni fel Cristnogion yn cwrdd, nid ar y Sadwrn, y Saboth Iddewig, ni'n cwrdd ar y Sul, ni'n cwrdd ar ddydd cyntaf yr wythnos. Ni'n cwrdd ar y dydd yr atgyfododd Crist, achos ar y diwrnod yma, i ni yn dod i orffwys. 6 diwrnod yr wythnos, ni'n brysur ac ni'n gweithio ac mae gennym ni gyfrifoldebau a gofalon sy'n cymryd ein sylw ni, ond yna, ar y diwrnod yma, ni'n dod a ni'n mwynhau y gorffwys. Mae'r arglwydd Iesu wedi ennill i ni. Ni'n gallu dod ac yn gallu gorffwys ynddo fe, a beth bynnag sy'n wir gweddill yr wythnos, gwybod ein bod ni yn ddiogel, a bod ein bywyd ni yn saff ynddo fe. Mae'r bedd gwag yn arwydd i ni, bod yna orffwys. Chi ddim angen achub eich hunan, chi ddim angen ofni, chi ddim angen poeni, chi ddim angen gweithio mwyach mwyn ennill cariad Duw. Mae yna orffwys i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna un peth ola. Pam y bedd? Wel, mwyn dangos i ni, bod ni'n gwynebu marwolaeth, mae bywyd yn dilyn hynny. Ond drawiadol yn dyfa, mae bedd Joseph oedd hyn. Fe sy'n benthyg bedd Joseph, a ni ddim yn gwybod mwy am hanes Joseph, ni ddim yn gwybod pa mor hir nath e fyw wedyn, ond
oedd Joseph farw. Nid dyna diwedd y stori i bobl yr arglwydd. A mae'r bedd gwag yn dangos hynny. Mae'r atgyfodiad yn brawf i ni. Nid just mae Iesu yw y Meseia sydd wedi cyflawni proffwydoliaethau yr Hen Testament. Dwi ddim jyst yn brawf bod yr atgyfodiad yn wir. Dwi ddim jyst yn brawf bod wedi delio gyda'n pechod ni. Mae'n brawf hefyd bod yna fywyd i ddod. Bywyd tragwyddol. A falle yn y bywyd yma byddwn ni'n diodde, a falle byddwn ni yn gwynebu pob math o drafferthion, a'r tebyg yw, os nad yw'r arglwydd Iesu'n dychwelyd cyn hynny, byddwn ni'n marw hefyd. Does dim angen ofni marwolaeth mwyach. Os mae Iesu wedi mynd ymlaen, yn barod, mae wedi paratoi'r ffordd ar ein cyfer ni, mae wedi mynd trwy farwolaeth i fywyd. O'n i bron bore yma canu carol. Chi'n gwybod, ni'n hoff iawn o ganu carolau yma. Mae garol yn does ar gyfer heddiw'r bore, mae'n garol gwych. Un o'r penillion, a ni ddim yn canu'r pennill yma fel arfer, mae'n dweud hyn. Gorweddodd yn y beddrod ein mwyn, i dynnu'r damp o'i waelod ein mwyn. Be mae'r geiriau yn golygu'r syniad sydd yn yw, yn yr hen amser, oedd gwely yn gallu bod yn damp. Yn gallu bod yn llaeth, yn wlyb. Ac os chi'n cysgu mewn gwely damp, o'ch chi'n gallu mynd yn sal. Ac os o'ch chi ddim yn ofalus, bydda hynny'n eich lladd chi. Mae Iesu di gorwedd yn y bedd mwyn tynnu'r tamp o'i waelod, mwyn delio gyda yr hyn sy'n gwneud marwolaeth mor ddychrynllyd a brawychus. Chi'n gweld i ni nawr, mae'r bedd fel gwely. Gwely lle i ni'n mynd i gysgu. Mae'n corff ni'n cael ei osod yn y bedd, neu gladdu, neu beth bynnag. Ond cwsg yw hino dros dro, mae'n enaid ni'n mynd yn syth i fod gyda yr arglwydd. Ac un dydd, pan fydd e'n dychwelyd, fydd e'n rhoi corff newydd i ni. Mae'r bedd gwag yn dangos, mae nid marwolaeth yw y diwedd. Mae yna hint o hynny yn does. Mi eisiau darllen gormod mewn i'r geiriau, ond mae'r angel yn rhoi'r neges yma am Iesu, mae'n mynd o'ch blaen chwi. A mae Iesu wedi dweud hynny wrth i ddisgyblion, fi'n mynd i baratoi lle ar eich cyfer chi. Fi'n mynd i wynebu marwolaeth a fi'n mynd i ddod allan yr ochr draw. Ond ni'n aml yn dyn ni fel pobl, ni'n ofni pethau dieithor, ni'n ofni pethau ansicr, pethau ni ddim yn deall. Os dim syndod felly bod pobl ofn marwolaeth, mae'n elyn, mae'n dychrynllyd a mae'n yr ddirgelwch o beth sydd yn digwydd ar ôl marwolaeth. Be fydd yn digwydd i fi pan fyddai yn marw. Ond i'r Cristion, mae'r gelyn yna wedi choncro. A sdim rhaid ofni, na sdim rhaid wyndran mwy ar beth sy'n mynd i ddigwydd, ni'n gwybod. Achos mae Iesu wedi mynd yna, a mae wedi dychwelyd o farwolaeth mwyn dangos i ni. Nid marwolaeth yw'r diwedd. Os nag ych chi'n Gristion, mae yna farn i ddod, a mae hynny'n beth ofnadwy. Ond i'r Cristion sydd â'i ffydd yn Christ, mae wedi marw ac atgyfodi ac ynddo fe. Mae'n fel petai ni'n barod wedi atgyfodi hefyd. Mae mor sicr â hynny. Pedwar reswm pam benthyg bedd. A fi eisiau gorffen yn yr un ffordd bore yma a fi wedi gorffen bob wythnos yn y gyfres fach yma. Ond fi wedi clywed am y brenin yma. Brenin mor wahanol i frenhinoedd y byd. Brenin unigryw. Does yna neb arall yn debyg iddo fe. Brenin gwych, brenin holl alluog, holl bwerus, perffaith,
da, doeth, cyfiawn, brenin tyner ac ofalus, ac amneddgar, ac ostyngedig, brenin sydd yn rhoi ei fywyd dros ei bobl. Pam bysach chi'n gwrthod y brenin yna? Dwi ddim yn gwneud sens. Pam bysach chi'n trio dal gafel i fod yn frenin arnoch chi eich hunan? Pam bysach chi'n dewis addoli neu gwasanaethu rhyw frenin neu rhyw beth arall yn y byd yma? Pwy arall newch chi ffindio fel y brenin yma? Does na neb. Does na neb. Gael eich anwch chi te. Eich gwahodd chi bore yma, eto. Eich gwahodd chi dros yr wythnos nesaf yma. Wrth i ni ddathlu'r Pasg. Dewch at y brenin yma. Rowch eich ffydd chi ynddo fe. Mwyn e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Grymawl 1, rhif 37, o'r nef y daith fab dinan. I'r byd yn dlawd heb feddi dyn, i weini'n fwy'n ar y gwan ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd, fe'n geilw oll i'w ddilyn ef. I fyw bob dydd fel pen anreg wyw o'i law, fe roedd o'n fawl i'r brenin tlawd. Yna ni sefyll i ganu. I'r
i gymryd i ffwrdd unrhyw rwystyr, unrhyw wrthryfel, unrhyw falchder, cymryd i ffwrdd unrhyw amheuaeth, ansicrwydd, unrhyw ofn, unrhyw gywilydd ac eogrwydd a arglwydd, cymryd y pethau hyn i gyd i ffwrdd wrth i ni weld a derbyn a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. I ddewis yn arglwydd, helpa ni bore yma, sgweli di fod yn dda. Derbyn ein mawn ni, a'n diolch ni, bendithiau ein hamser ni y bore yma ag weddill y dydd. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.